Prezidente Repúblika hateten Timor-Leste sei sofre ba impaktu husi konflitu komersiál ekonomia mundiál. Foin lalais ne'e, Casa Branca publika imajen sira husi gráfiku ne'ebé uza husi Prezidente Donald Trump hodi deskreve tarifa sira ne'ebé sei aplika ba nasaun sira hamutuk 185, inklui Timor-Leste. Nune'e ligadu ho kestaun ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, ho desizaun Estadus Unidus Amérika nian ne'e, sei fó impaktu mós ba Timor-Leste tanba utiliza dolar Amérika. Ho polítika Prezidente Trump Estadus Unidus ne'e loke be konflitu ida komersiál ne'e, i ne'e bele iha impaktu boot. Por ezemplu, ba dolar. Se ita-nia, se ekonomia mundiál agrava liután. I ne'e la'ós ha'u mesak mak ko'alia. Ha'u rona ba Primeiru-Ministru Singapura ko'alia, rona ba Primeiru-Ministru Kanadá ko'alia. Sira hotu-hotu, mundiál. I ne'e impaktu ba Timor ka lae? Sei impaktu maka'as. Buat rua, Timor-Leste tenke tau matan, bele tau matan, bele matenek, maibé ita la konsege kontrola. Por ezemplu, ita uza dolar, ne'e? Ita-nia fundu soberanu, dollar base. Ita la iha, ita-nia fundu soberanu la iha iha euro, la iha iha moeda ruma hanesan Xina, ka yen japonés, ka la, ita iha dolar. Ita-nia ekonomia dolar. Ita sosa, ita fa'an ho dolar. Se, primeiru, se dolar monu, ne'e Timor susar boot. I se ekonomia amerikana monu, ne'e arrasta mós dolar, ne'e. I ne'e mak problema boot ba ita, ita bele lakon, osan lubuk ida lakon ona balun. 400 milhões, ho krize be iha bolsa de valores i merkadu internasionál, ita lakon tiha ona 400 milhões. Nune'e Xefe Estadu kontinua enkoraja governu atu investe iha setór agríkola no setór produtivu sira seluk tan, tanba daudaun ne'e Timor-Leste depende de'it ba fundu petrolíferu. Maibé iha problema boot seluk. Se krize ne'e kontinua, ekonomia mundiál tama iha resesaun, ne'e signifika, ne'e, la iha kresimentu ekonómiku. Rai hotu-hotu arraska. Até rai sira riku boot hanesan Arábia Saudita bele arraska. I depois saida tan mak akontese? Se la iha output industriál, se komérsiu internasionál la book, fábrikas paradus, ne'e, ou produsaun zero. Entaun, ne'e impaktu ba folin mina, folin gás. Investidór ruma hakarak halo investimentu ba Greater Sunrise. Greater Sunrise ne'e, investimentu ne'e bele sa'e to'o 18 bilhões de dólares, mais ou menos, ha'u la hatene, ha'u la halo parte negosiasaun, ha'u la halo parte prosesu Timor Gap nian, mas akompaña mais ou menos. Investimentu ne'e mínimu 12 bilhões, másimu hanoin 18 bilhões. Maibé se la iha estabilidade internasionál, la iha output industriál, se ita monu iha resesaun boot ida, supply chain, ne'e, kadeia de valores sira-ne'e monu. Entaun, signifika, ita sei iha exedente de petróleu, exedente de gás iha mundu. Enkuantu Timor-Leste nia fonte rendimentu boot liu husi fundu petrolíferu, maibé to'o daudaun ne'e kampu Bayu-Undan ne'ebé mak fó rendimentu maka'as ba ekonomia nasionál ladún viavel ona atu fó produsaun. Ekipa kobertura, GMN.